guys, welcome back to my channel ya toh. Saiki ade aku ape proyekan iki. Kita proyekan delok ae ya, terus simak kelanjutannya. Iki proyekane ganti knalpot kita. Tapi wis di custom, gulunane iki di custom dhewe. Iki cukup bekas bosku. Nih tadi itu bautnya cuma 4, yang di bawah ini ada 2 sama 1, 2, jadi 4 baut langsung bisa kepasang. Jadi ini tampilannya, tampaknya seperti ini. Tapi ini menurutku terlalu ke atas ini. Dan ada permasalahan, ini pangkonya nggak bisa dipasang ini. Nggak tahu ini sebelumnya ini yang pakai ini gimana. Nggak bisa kepasang karena mentok di dek atas ini. Bisa. Ini seharusnya kayak gini, tapi nggak bisa. Nanti diakalin lagi aja di tukang las, dibuatin lagi. Terus nanti ini dibuatkan penguatnya ke sini. Tapi ini berhubung masih hujan, nanti biar reda dulu. Kita coba bagaimana suaranya. Ini kalau yang naikin 80 up ini nandok, ini natap ini natap apa, dek samping jaduk duk. Kalau yang naikin 50 ke bawah ya natap, enggak, tapi sendiri. Oke guys, terima kasih telah menonton videoku. Jangan lupa klik komen, like, dan subscribe. Kayak arek kayak mereteli opo kayak. Biar terus berkembang guys. Nih, proyekannya biar berlanjut lagi guys.